Bangadeleki khona bakhaya. Evinqokolo babe ethi ngikhaya. Hallelujah. Siyabamkela bonke basaba. Egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Assignment yami ke namhlanje. Inkosi kuzafuneka indincedile ngimthandazise bazalwane. Inkosi ngincede. Masibaleke ke siye kwincwadi kaSamuel wokuqala chapter 10. Samuel wokuqala chapter 10. First Samuel chapter 10 verse 1. Goes on fundela from verse 1. Siyalifumana izwi lencwadi kaSamuel wokuqala ivesi isahluko seshumi ivesi yaqala. Sihloko ndaba uSamuel uthambisa uSawule. Verse 1. Ke kaloku uSamuel uhole iGad. Verse 1. Verse 1. Verse 1. Ke kaloku uSamuel uhole iqhaga elalinamafutha omnquma wawagalela enhloko kaSawule wamanga wathi uya ke kaloku uSamuel uhole iqhaga elalinamafutha omnquma wawagalela enhloko kuSawule wamanga wathi uyakuthambisa uNikhoyo ukuze ulawule abantu bakhe. Ukwahlukana kwethu namhlanje uyakuhlangana namadoda amabili phaya ngakwingcwaba likaRakeli ezeleza kumda wakwaBenjamin ayakuthi kuwe eziyadonki ubuye kuzikhangela zifumanekile yaye noyihlo akasazidubi ngazo ngoku salaziduba ngawe salasithi yazibandiza kuyithini na into yokungabuyi konyana wam uyakudlula apho uye kutsho eThibhore umthi wom'Oki apho wohlangana khona namadoda amathathu esendleleni eya eBhetele ukuya kukhonza uThixo. Enye indoda yoba ithwele amatakane ebhokhwe amathathu, enye iphethe izonga ezithathu, enye iqwaye imvaba yewayini. Lo madoda ayakukubulisa akuniki zonga ezibini oyakuthi wena uzithathe. Emva koko uyakufika kulanduli kaThixo iseGibheya apho amaFilistiya anenkampu yamajoni. Ekungeneni kwakho edolophini apho wohlangana nomngcelele wabashumayeli bevela ndulini apho behamba bebetha ihapu, amagubu, impempe negatyala beshumayela besemoyeni. Nawe ke uyakungena ngumoya kaNdikhoyo ngamandla utsho ungenelele kuloo ntshumayelo nakuloo ntsholo yabo ube mntu wumbi. Yakuba nemiqondiso izalisekile uze wenze oko kusemandleni akho kuba uThixo unawe. Uyakundandulela ukuya eGiligali nakanjani ndiyakufika senzele khona uNdikhoyo amadini atshiswayo nawobudlelwane uze undilinde apho iintsuku ezisixhenxe ndide ndifike ndikuyalele into mawuyenze. Baba wethu ongcwele sowenkosi uJesu, wena wedwa unguThixo, wena wedwa uyaphila. Nasekuseni mongcwele sithi akekho njengawe, nasekuseni nqaba yethu sithi akekho uThixo ongalinganiswa nawe. Siza kuwe Nkosi nalizwi lakho, izwi lakho linguwe Nkosi liyaphila. Thixo wethu ongcwele lisisibane senyawo zethu, uNkulunkulu wethu namandla thetha ngalo Nkosi ekuseni ungesomandla uyaqala. Thixo nazi inhliziyo zethu bambi Nkosi bangene bebethekile kodwa nalizwi lakho Amen. Hallelujah. Siyabulela inkosi. Now uba sifunda ku chapter 9.
before sifika apha ku-10 basifunda ku-chapter 9 verse 3 uthi one day Kish's donkeys strayed away, and he told Saul, take a servant with you and go look for the donkeys. Now uSaul esiyokhangela ezidonki ku-chapter 10 simfumana ke ngokusehlangene noSamuel. Hallelujah, hallelujah. Ndiyacela ke nincedise ngo-amen ukuze ndinazi ubani yini ayivana le nto ndiyithethayo. Glory to Jesus. So sinengxaki yedonki, sinengxaki yedonki from chapter 9. Ahluphi idonki, idonki kaSaul noyise. Dona yuke kule ngxaki yale donki is that as much as ba ilahlekile ayizazanga le donki uba isecebeni likaThixo. NoSaul akayiqondanga uba ukuvuma ukuthunywa kusecebeni likaThixo. Glory to Jesus. Ungakwali ukuthunywa ngokuthunywa kuzoko kusecebeni likaThixo. Nalokuthumayo ngenzeka akayazi ukuthuma into connected kwicebo likaThixo. Into nayo une-authority yokuthuma utatakho Saul, une-concern yedonki zakhe ezilahlekileyo, kanti akayazi bendleleni Saul uzawudibana noSamuel. Ike amehlela uDavide lento bazalwane sekuphakathi ngokwentshumayelweni. Ke amehlela uDavide wathunywa ngutatakhe emthuma isikhaftini. Kanti uDavide akayazanga uba kwesi sikhaftini athunywa sona kune destiny that is attached kwisikhaftini. Apha uSaul akayi-understandanga uba kune destiny connected kwidonki. Ijongi ngathi into engenamsebenzi, ngathi into engazukusandawo, ngathi utata uthetha nje kuba ke sonqena uyenza ngokwakhe. But okukuthunywa into engenamsebenzi kusecebeni likaThixo. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Ndingema kuloo ndawo imini yonke sithethe ngaloo ndawo, ngoba ingxaki yedonki kulahleka kwayo kanti ivula indlela esa uSaul to the highest office in the land. Ivulelwa idonki, silwanyana esinenkani. Hallelujah. Silwanyana esisebenza nzima kanti simsa to the highest office in the land. Glory to Jesus. uSaul ufika in fact uSamuel uThixo selethethile naye ku chapter 10 kuthi this is the young man you will anoint for the nation of Israel. Ukuthabe ngokumka, this is the first king kumkani oqala kwisizwe sikaIsrael. Nabo bamfumana against the will of God. Bayakhala kuThixo, bayalila, bayakhalaza, bakhalazela ukuthi nathi sifuna ufana nabanye abantu, sibe nekumkani ezawusiphatha. Bangazama ubabonisa uSaul ukuthi this is the cost of being like everyone else, because nofana nomuntu wonke oku kune cost. Abe uThixo befuna ubalawula ngokwakhe, become their God and their king, but they choose to be like all other nations.
akayenza uSamuel lento evuyile, uyenza inhliziyo yakhe ibhlungu kanga uThixo ude wamthuthuzela wathi Saul suba sakhala because aba rejectanga wena ba rejecte mna. Siyamba sonke bazalwane. So not everything ezawukwenza ufane nomuntu wonke is actually a blessing. Ngayibona uyikhalele ngoba wonke umuntu nayo, uyijonga uyinqwenele ngoba wonke umuntu uyayenza. But to Paul, everything is good but not everything is good for me. Yo, xa ungumuntu wecebo likaThixo, Thixo akana tendency yokufanisa nabanye. He wants to deal with you in a different way than he deals with abantu bonke. Nathi kokuthene zami izinto zinzima ndibukhethiwe. Nathi kokuthene ufuna ndililile uze ndisifumane izinto ezithile, it is because God deals with you differently. Siyamba sonke bazalwane. Siyamba sonke. Sifuna uthetha ngoSaul namhlanje before I go to i-assignment endinikwe nguThixo. David udile nalento kanti uthunywe esikhaftini wathobela phofu nesisikaftina usisa ko brother bakhaza abazi babamthandi. Thumuthixo ekuthume ebantwini abazi ba abakufuni abakucacelanga banamhla wakho. Nalapho uThixo akakuthuma into oba ambosiphakamisa usibonakalise kubo. Thuma isikhafuthina Davide maphathela umphako. Go and serve them. Go ungabathandi. Mhlawumbe bensendaweni right bendawo ngigxile kulento because mhlawumbe apha akukho umuntu unamuntu ongamthandiyo. Mhlawumbe ni right nina kubantu bonke. Mhlawumbe ni understand the pain of having to serve someone who cares nothing about you. To serve someone ongena nhliziyo yakho. Watheka yafika uDavide ufika bayambuza uzothina apha. Because you don't qualify to be part of the setup yasemkhosini. In actual fact uDathi omnye njengokuthanda kangaka usiphakamisa. Unyembe na le into yoba ngikuphathele isikhaftini from your father. Hey, from your father. Bangayiboni so wenzile. Wenza amantini uchitha imali ezinkulu wenzela umuntu ongenawo lombulelo. Soze umbone noenkosi wakhe. Suka apha sakubuse cinga ubhetere. Who do you think you are? Which was isikhafuthina uDavide ngoba uthi wesithatha mfana wami usise apho ungafunwa khona. Thela sikaThixo asicacanga ebantwini. Uzokhangela indlela zikaThixo njengendlela zabantu zawubhideka. Uthixo thatha isikhafuthina usise ko brother bakho, but he knows uThixo. Though even his father did not know that the journey to the army kaDavide izamhlanganisa noGoliath. And there begins his destiny. Saul bizukhangela idonki zakwabo kanti akayazi uzodibana neman of God endleleni. He's looking for donkeys, but God is looking for the king for Israel. They meet at the juncture yokuthobela ukuthulwa. Dibane siphambukeni omnye ukhangele kumkani
omnyukhangela idonki sahlangana esiphambukeni ngoba lukhangela idonki uvuma ukuthunywa nalukhangela ikumkani uvuma ukuthunywa. And Saul said Samuel not agreed with God. Kuphakama issues zakhe zoba kakade abantu abafanelwanga ikumkani because they are so special before God. Wavuma uSamuel seyinhliziyo ibuhlungu kodwa wavuma wayokhangela ikumkani. Kanti uzawukhangela nendoda ekhangela idonki xa behlangana uthi uThixo nakho. This is the man I have chosen for this nation. Destiny met him at a place of loss. Destiny met Saul at a place of loss. Oh, ngoba sikhona izinto ezisilahlekayo kanti zisisa kwindawo yokuzuza. Ngakhalela yonke into ephumayo esandleni sakho. Ngoba uThixo hleze unento ebhetere kunalilahlekileyo. Sometimes what you lose is what brings you to your point of destiny. Manje ngebengekho lapha namhlanje besithi uYesu inkosi uyihlambile impilo yami wandivuthulula wandiphucula uba bengekho ngibilahlekile. Bekudingeka kulahleke something to land you in this place. Bekudingeka kulahleke umthatho ukuze uzoba lapha. Bekudingeka kuphelelwe kumsebenzi ukuze uzoba lapha. Somewhere somehow what you lost has brought you closer to your destiny. Don't cry for everything you have lost. Now isimanga sesoba ayihlangana naye uSamuel amgcobe. He poured oil on him. He did and he kissed him and said, today we have found the king of Israel and this is you. Then Samuel started to speak prophetic words. Our prophet, because he's already a prophet in any case, and he started to prophesy. He gives him steps. The first step, the first prophetic word I tell you somewhere is that do not worry about your father's donkeys because they have been found. And your father is no longer worried about you. He's not worried about the donkeys, he's now worried about you. Oh, wait. Come, Bazaba. Do not worry about the donkeys, for they have been found. Bingeyo donkey libelahlekile. Ibinguwe libefuna. Now that you have been found, the donkeys have also been found. Now they understand Samuel putting this champ akazukwazi uhenlisha atile afocus kuleto ngqiba uyenza of anointing him as a king. As long as he still thinks his father's donkeys are lost, he gives him a prophetic word. But suba sakhala kalibi kulahlekile ngoba seyibuyiselwe awukayiboni ngamehlo awukagoduki. But I am here to tell you it has been found. Whatever has brought you here has landed you here. Now you no longer need to search for it anymore because it has been found. Because you cannot celebrate and cry at the same time. The first thing Samuel does is to give him a prophetic message that though you have not seen it, it has already been answered. It has already been done. Because unless you receive that word that it is done, you will not make peace with the next assignment you have been called here for. I have been in this ministry long enough to understand that abanye abantu abakwazi
imiphumela kwinjongo kaThixo ngempilo yabo as long as bese consent zingxaki zabo. This is a profound message. Amen. Jesus. Because physically Saul ulapha and we are anointed. But mentally and spiritually usakhangela ithunqa. Then we pinned ulapha ngoku receiving an anointing and an appointment to the highest office in the land, but yet psychologically, emotionally, you are still stuck. Apulahlekwe khona. Asihambi simandani. Ngeba ndiyayiva lento, ndiyayisensa lenkuba uThixo njengoba ndikweli bandla nje ikhona apha ndisakhona. Ndiyayiva futhi nentambiso yakhe uba ndiyayiva xa ndilapha iphezu kwawo, but ingxaki yam ndise-stuck apho ndalinyazwa khona kwibandla endandikulo ndibathanda. Ayikwazi uku-operate ke ngoku nale anointing ndiyivayo because I am still stuck on what I have lost. Moyengcwele ndiyamfuthi kuyathetha unezinto afuna ungisebenzisa ngazo, but I have lost someone I loved and I am still stuck kuloo ndawo of my loss. But the message has to be first, it is found. Ngaki ikumise ndayininye is solved. Amen. Can I declare CLC namhlanje abandiva ndithi le ikumisile ubilikuzisa apha has been solved. Ilungisiwe. Ezadonki sifunyenwe. They have been found. Sulinyembezi. Sulinyembezi uthule. Ingabi sasilela ngoba they have been found. Before we begin, you need to hear that message. Esingxaki bezikusisapha ulila usinyembezi uyingcithithi, they have been solved. Asithethi uba zisolved kuba uzibonile, akakayofika nasendlini uSaul, but he's receiving a prophetic word. Can someone receive a prophetic word namhlanje? Oh, your eyes have not seen it, your hands have not touched it, your mouth has not tasted, but the word says they have been found. Don't worry. There is something more important that we need to deal with here. That's the first message you need to receive. Oh, my God. Kubeke ncebo kaThixo reads a detailed agenda in the unseen realm. This is a detail of events ezizakwenzeka. Asifundiseni awuzuzonqina nento ubuvele wagaxeleka uzawudlula ezintweni, and we are going to tell you exactly what you are going to pass through.
He gives him a detailed account. Because Master Prophet, Snega at some point, she propheted in detail. Oh, sense my prophet in Gengu. Marcus, he told you Funutiko, see Fumani messages as him feeling. Can we prophesy in detail? Samuel uthethe ngathi uyifunde encwadi. Can you understand that psychologically this man is not ready? Let's deal with the issues as in completely. Let's begin again ngeqaleni. Sizongena kumhlaba wezinokufuneka zenziwe. Uthi mayithetha athi firstly this is what is going to happen with you. Uzawusuka uhambe. Ekuhambeni kwakho uzawudibana namadoda amathathu. Uzawudibana namadoda amathathu. La madoda amathathu asuke endaweni yokunqula. Ndiyayoyika ke le number 3 andifuna uyifaka apha izawusindise kwenye direction because the number 3 represents something divine. Uthi uzabudibana namadoda amathathu abuya to worship God. La madoda amathathu uzawudibana nawo uzawufika enyiqhuba ibhokhwe ezintathu. Uqhuba ibhokhwe ezintathu. Now this is amazing to me because where the worship was being made, that's where ibhokhwe befarmers yakho. But uthi uzawudibana namadoda abuyayo from the place of worship, which means la madoda aye to the place of worship nebhokhwe ezingafikanga zasebenza khona. That elibhokhwe symbolize a sacrifice because they have it ubabasithele basibulale basibeke in the altar and offer a sacrifice to God. But now isimanga seba bayabuya but no sacrifice has been made. Ibhokhwe zithetha about sacrifice mhlawumbe angahlali kakhulu naye izandibazisa uthi owesibini uzawufika ephethe zonke ezithathu. The bread is symbolic of the word, not just a sacrifice of the goat, but the bread is symbolic of the word. He is the bread of life. He is the word that was in the beginning, and nothing was made without him. That I am the bread of life. So the bread was symbolic of the word. Baza ku offerisha 2 out of the 3 they will give you 2 and you must accept it. Owesithathu umfo uzambona yena ephethe I wine skin full of wine. Wine skin full of wine, symbolic of the Holy Spirit, the moves of the Holy Spirit. As in our New Testament, it is symbolic of the moves of the Holy Spirit when we are talking about new wine. So the man maswi utuzatwana namadoda amathathu omnye uphethe the sacrifice that mesithetha ngayo izolo kwinkonzo ye worshipers at Romans chapter 12. I beseech you brethren to offer your bodies as a living sacrifice pleasing unto God, because this is your true worship. So the sacrifice, it is important for Maui there is nothing you can do for God without sacrifice. Number 2, you cannot move under the anointing of God without the word. Number 3, the presence of the Holy Spirit is significant for where you are going. As a king of this nation, you need all 3. Do not refuse it. Never refuse the word.
When you are offered the word, never refuse the word. Does not matter how unpowerful it may seem, but never refuse the word. The second thing is that uzawahamba ubheke kwicamp cela uyifunda, because this is amazing to me. Uthi verse 5, when you arrive at Gibeah of God, where the garrison of the Philistines is located, you will meet a band of prophets coming down from the place of worship. Usuka kwakho kulamadoda mathathu, after you have received the conviction of sacrifice, the importance of the word, and the power of the Holy Spirit, you will move to Gibeah, where there is the army of the Philistines. Oh boy, yamthanda uThixo ngoba akalogwala uThixo sihamba naye. Ebazalwana akalogwala uThixo sihamba naye. Amen. And futhi akasoyikiseli nanga sihamba naye. This is amazing to me, because God could have done this anyway, but uthi kuye uzakwehla uye kwinkampu yamaFilisti. At that point in time, amaFilisti ebesele elutshaba lamaSirayeli. Throughout history, even now, the Palestinians in Israel are descendants of the Philistines. It is still a war even now. But what I am about to do, Saul, I cannot do it in your comfort zone. That's on Baba Netflix. I cannot do this thing in your comfort zone. I cannot even do it emsinako okanye kowenu. Akwazi uyenze kamereni yakho. Because what I need to do now requires speed. Which the next move you are going to make is go down to the camp of the enemy. And when you get there, you are going to meet a group Yamajoda who are prophesying. Oh boy, they are clever, because you now are not sure whether ba prophet abenga amaFilisti okanye ba prophet abenga amaIsrael. Ngoba aba prophet abenga amaIsrael uzaba nombuzo oba afunani in the camp of the enemy. If a prophet benga amaFilisti, that's an even greater miracle, where God is able to cause your enemy to prophesy. But regardless, what I want to instill, and when uyifaka kuwe Saul, andizokwazi ukuyifaka phakathi kwabantu bonke bakwaIsrael, funa ndiyoyifaka in the camp of the enemy. Uthi uzakwehla ubheke khona, xa ufika khona uzawufika kwigroup yamadoda ekhalisa azibane zonke, all symbols, not just the keyboard, all instruments abakwazi ukusikhalisa. La madoda akhalisa musical instruments, aya prophet at the same time. Ndiyayithanda la version kasisikole ithi uzawufika bekhalisa the instruments beshumayela. Ngoba thina sinqandwa na ngumlo uze siye ku prophet, uze siye ku Shumayela. We preach in the middle of the war. We preach in the middle of opposition. Uthi yakhona uzawufika namadoda a prophet, nawe uzawuthi usawudibana nabo. Now this is the thing, usawudibana nabo, then the Holy Spirit is going to hit you.
immediately is going to hit you. Uqalise nawe ukuba joiner in prophesying. Usaul zange wa prophet. In actual fact, xa uyilande uye uyifuna ubheka ngapha uzawubalisa uba ukwabathi uSaul naye ungumprofeti nangoku. Uyise udume ngantoni? Ibunana lakithi udume ngantoni ba uyise siyamazi akonga udume useqale nini prophet. Which gives you a picture yoba kwaSirayeli bese kunengxaki ekhoyo yoba kuprofeta abantu abathile abaziwayo abasuka kwifamily esithile. Because you know that kuyakwazi uqala inhle i-right, but once ingena ngumoya we-religion then siyaqala siyaskelana. We put ourselves in the scale. Umbani kanye usuke kufamily enjani? Uzalwa ngumuntu onjani? Ngabe mfanele lento kaThixo kanaye ngokweza okanye mhlawumbe are we already in a position yoba some prophet nje nesidenge ngoku? Now they forgot it. Lento yasezulwini ayihambi ngobungubani, ihamba ngokungenwe yini. Ibaphosile leyo ba uSaul ufikelwe ngumoya oyingcwele. Babona ifruits zokwenza ukamoya oyingcwele abayibonanga iprocess yokungenwa. Kanti ungenile uSaul. Yimfenda senhla and he started to prophesy. Wabajoyina ndiyahala uba bekuthiwa bendikhona ngoku yenzeka le nkhe ndiyibone okuprofeta kwaba uprofeta onjani okuba kwenzayo in the middle of the camp of the enemy. What kind of prophetic words are they saying? To whom are they speaking to? But he started to prophesy. Na lenda windibambayo kuyo yonke lento uthi ke ngoku xa eyivala uSamuel uthi xa eyivala athi, at that time the Spirit of the Lord will come powerfully upon you and you will prophesy. You will be a changed person. You will be a changed person. It is impossible to be filled by the Holy Spirit and remain the same. Then because of nasi ihloli mimoya. Nasi ihloli mimoya kwa noba umuntu abuzalwa nathi xa isenkonzweni alile kakhulu sithi ngumoya oyingcwele. Hayi uqulekile wawa phansi kwesitulo umoya oyingcwele. Hayi kufa ingoma inyuka ingoma ibe lapha phezulu alela umuntu kaThixo kuthi sithi ngumoya oyingcwele. Kanti the proper evidence of the Holy Spirit is that you are never the same. We pray for a time when the Holy Spirit comes. Kungabi khona omnye ozawuphuma endlele bengene ngayo. Usakwazi ukuthi nehlelo kumoya oyingcwele kodwa useza ukuphume ubheke emjolweni wakho ayibingeka binguye. So ubune conversations ubusiye kupause uzongena enkonzweni wehlelwe kumoya oyingcwele xa uphume enkonzweni uthathisa apho kushiye khona ibingeka binguye. Solo umgendlini awuthethisani nabantu okuhlala nabo. There is no live in a conversation nikumbelene kodwa uze enkonzweni ufike kumandla kamoya oyingcwele uphinde uphume.
Qhubeke apho ushiye khona. Ingekabi nguwe. Mhlawumbi ingoma uyifile ibimnandi. Sanyuka emotions yenyuka imizwa. Bathi bingekabi nguwe. Uma bawuthi wayenza kwi-Old Testament. Kumntaka Saul. How much more in the New Testament? Atikayateta, and I will pour my spirit on all flesh. If there is something in the New in the Old Testament, what spirit is this? What spirit is this? Ndizenkonzweni neklazi. Ndithi bahlele umoyile. Ndinile mbedlule bonke ndendini. And walk out. Irhatshi lami still intact. Ingekabi nguwe. Because my feeling unolaka uqumbile. The first thing angazubhuda ngayo imoya ingcwele baxolela. Usangena emnyango. When he's present, he will convict you athi xolela. Ibe ngasi ungaphuma ngomnyango usangena uphinde lapho usuka khona uyoxolela. Sasumoya ingcwele njalo bazalwane. Hayi umfitshimfitshi seyikhona namhlanje eqhutywa zikeyboard. Sasumoya oyigcwele otshitha inhliziyo yelitye afake kamoya. Sasilo yamandla engakwayikiyo nengakwanqeniyo nengasinqenisa zela sakho. He speaks right to it. But change. Ati awusuphuma apha namhlanje. Something is not broken in your heart. Change. But by the time you are finished, by the time God is finished with you, you will not be the same. Your change process has begun. Your change process has begun. Awuzungena apha uhlutshwa ngumoya we-suicide ingazuzibulala. Kanti uzawuphinda uphuma apha usenezoncinga enhliziyweni yakho. When you encounter the Holy Spirit, He changes you. Akuthinta umoya oyingcwele kungade kube khona sidingo soba sishumayela izono. Sisashumayela izono is that ukhuli kumoya oyingcwele. Awuva. Because when He's there is no need for us to chase your sins. There is no need. Hayi mzalwane akajoli, hayi mzalwane akangcili, hayi mzalwane akahambe endaweni ezirongo. Awuyazi yini? Uphumo igcwele kuwe. Moya ingcwele uyayijika lento ndithetha abazalwane. Mhlawumbe ufuna ngihlale kule ndawo yoba maybe what we actually need is a real encounter with the Holy Spirit. Not fake encounters, not all singer encounter, not into engathi yingeyiyo. We need a real encounter of the Holy Spirit. Eyachinja impilo zethu yasikhupha ezonweni ahlala umfana enganazeseleli into ingapha komthandazo nokufundiswa. Change when the Holy Spirit is here. Akubamba umoya ingcwele ungazazi. Ngeba nami ndiyazifuna uba kwenzeke ntoni kuba ndisazi understand. I don't even understand myself. Lebo into sendikuwe andi understand kwa mna. Xa ikhona umoya.
uyaqhubeka uthi after these signs take place, do what you must do. After these signs take place, do what you must do, for God is with you. Anani maniyayiva yabazalwane. Do what you must do. Akathi nansi list yezinto mawuzenza. But after you have experienced these signs, then you will know automatically what you should do. Amen. But umyale bendikunika wona ngoba yenza lento kumele ba uyenze. Because the signs are going to confirm one thing. They are going to confirm what you nawe. Yebazalwane. There are people who do not move or function in the kingdom because basali nemxelelo uba mabenzi. Uyambona umuntu ogcwele ngumoya ingcwele. Asisathethi naye uba yithi ngoku. Umuntu ogcwele ngumoya ingcwele uyayazi uba makathini. Sivele sithathe ngothi yenza lo kumele uyenze. Do what you must do. Because the same spirit in you is the same spirit in me. They are in agreement. Do what you must do. Uyabona nalento bazingane bazoke bekhala uba hayi umfundisi wami ngaxabana naye ngathini xa uyilandela akathobeli nomzala sibuza uoperate ngokumoya, because you can never not be obedient. Ubhudane nenkokheli yakho xa ugcwele ngumoya ingcwele ngoba umoya okuye ngumoya okuwe unless one of you has a wrong spirit. Unless one of you has a wrong spirit. But when you have the Spirit of God, what you do is already on the agenda. So do what you must do. This whole John Halaba namhlanje. This whole bazalwane siyamthandaza ngo. As long as you are full of the Holy Spirit, do what you must do. Zawanda xa ingenguwo okathixo. But as long as you operate ngalo kamoya ingcwele kathixo, soze sikunqande xa yokuthuma. Do what you must do. Yayeka ngoku. Is the word there? Is the spirit of sacrifice there? Is the wine of the Spirit there? Are you full of the Holy Spirit? Then do what you must do. Ingxaki yoba sithethe ngohlobo is because akho mntu uzawuthuma, uzawuthunywa ngumoya ingcwele. If awukwazi ukulumamela likamoya ingcwele izwi xa likuthuma, awuzulivelethu ilizwi. But if you're fluent in listening to the word of God, the instruction kamoya ingcwele, awusoze unqatyelwe yeyethu instruction. Sikumoya omuva. Hello. Hello. Yabona kabanye benu. Yavala ngocela simunde yabo. Yavala. Bazalwane, nibokelithele discernment le kumoya ingcwele. Yabona ke ngoku le ndivala ngayo into sensitive. Because kule subject kamoya ingcwele. Ngeke sibhudane xa simamela umoya omunye. But understand this. I know ba xa kusenkonzweni kulula uba in love with each other. Sikhohlwe kumamela instruction kamoya ingcwele.
Sihamba sonke. Uthi kuba uMabosi niyamthanda. Athi esangamva umoya ingcwele abe in opposition to what the Holy Spirit is doing. Sikabane ngokumoya operate ngawo. At that point I sing wolo thina sikuwo. Nikhankalaze nani. Niphume ngomnyango egameni loba inkokheli yiyo errong. Ndiyafundisa abazalwane. Nikhankalaze egameni loba inkokheli. Automatically I know abazalwane umuntu wokuqala uba wrong xa kukho issue inkokheli automatically. But beyond that, discern the spirit. Kenze olothando lwakho kanti liyoboyelisela nawe. Asikho kulento kuba usecaweni sina kushunyayela baqhuba program. Sikulento because of the instruction of the Holy Spirit. We need to be of one spirit. Oh, kakade ka umoya ungekho kunye kuza asizuthetha intwenye, asizuthetha ilanguage evanayo xa umoya ungekuwo lo si-operate ngawo. But be careful to discern. Ngoku umthandayo uMamsoto xa isiza nento eyi-issue khawuqala uphose. Let me listen to your spirit Nkosi. Let me listen to your spirit. Because nokuwa okuza operate ngomoya xa sekufuneka enikhuphe nonke apha. Xora ndithetha ngawe ndenza umzekelo. But if you don't discern the spirits, you will be caught in the wrong end. Hallelujah. Why is that so? Particularly in apostolic and prophetic movements of God. Njengoba sisitsho nathi uba sisakhelwe kwisiseko sabaprofeti nabapostoli. The danger is that Cyril uthi kunezinto angazuzenza in our comfort zone. Uzawuzenza within the midst of the camp of the enemy. Kufuneka uba nithi nidiscern ngapha nizama uprofeta ngapha ni aware uba we are in the camp of the enemy apha. Now give a ngomso. Jesus. So think about the camp of the enemy. Bazawuhlala nje balibukele. Ni protectwa nje anointing grace. But otherwise, le ndawo nime kuyo is very dangerous. Bangahamba ke kwezinye inkonzo benza unothanda bathi andithethele ezinye inkonzo. Ndithethele uba niyazi lento nikuyo. But if you don't learn to discern imimoya, you are in a danger zone here. But this danger zone is prepared for the prophetic anointing. As an operator when you now is an operator in the danger zone. We are born again, including the apostolic anointing. Something is an operator. It will operate in the danger zone. Knitting is the house church, he experiences so much opposition. Even as a negative give up. Do not give up because understand that the servants are in a danger zone. For it to be effective. Sihamba sonke bazalwane. Sihamba sonke bangcwele. Akufuni umzalwane okhonza apha. Ozawuthi xa ehlaselwa zizinto kube senza kakuhle. Aphume ngomnyango kuba esithi hayi ke lohlula ke. Understand the environment. Eyenziwa kuyo lento uthini. Uthi kunesimenye xa yekhaya. Unesimenye soba akafuni uzishayinisa in your comfort zone. Ufuna uzishayinisa apho kunzima khona. Uthixo lo xa ifuna usibonakalisa. Now here's the other thing. Sisaye kuthandaza.
Besike sathetha ngayo last time. Yayibona ke ngoku iyalibuyela kwathi once again. Lento ithi. It is amazing to me that le group iprofetayo. Iprofeta kungathiwanga they are part of the army. Yet by prophet are in the midst of the camp of the army, of the enemy. But just like Gideon, uThixo akajonganga zixhobo zakho nazikhali zakho. Ujonge obedience yakho. Uzawungena nemlonyeni wengonyama ubone uba ngubone. Because uthi uThixo uyongena. That is obedience. But into esiqiniseke ngayo xa uphumela ngapha ya uzawuphumela nobungqina bento engazange yabonwa. Uzawuphumela nobungqina bento eselixakile. Ube ungakhambi uphakamise esandulweni. But the prophetic word being uttered by a prophet ababa, and akukhange kubekho into ithi lwaphakama ke ngutsho abalabalwa beprofeta phakathi kwatshaba, but yet the anointing kept them safe. Awuzufa go through it and be obedient. You will not die in the hands of the enemy. Hello. Dikubangelo bazalwane. Dikubangelo. We face enemy left, right, and center, but we overcome by the prophetic word and the anointing that carries it. Overcome. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Now the Bible verse. Instruction again is that I need to pray for abantu abathile. Moyingcwele spoke about new leaders esinazwa. Khona ke kusekudala sikhona. But he's talking about new leaders. Esele siqalile ukungena entsimini sisebenze but sifika that we need to pray for them and release them. Under the anointing kamoya engcwele. Hallelujah. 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 Nikhona bazalwane. Siyakuxesha le ministry.